Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Сочи хулинче ҫулсерен иртекен Раҫҫейри инвестици форумӗ ӗҫлерӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци те хутшӑнчӗ. Форум виҫӗ куна пычӗ. Унӑн ӗҫне ҫутатма наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те инҫе ҫула тухса кайрӗ. Михаил Игнатьев сессисемпе ҫавра сӗтелсене хутшӑннипе пӗрлех ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ҫынсемпе тата регионсен пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулчӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермелли ҫӗнӗ майсем, регионсенчи услам ӗҫне аталантарасси, ял хуҫалӑх таварӗсене чикӗ леш енне ытларах сутасси, ҫут ҫанталӑка сыхласси, наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Олимп паркӗнчи хӑтлӑ вырӑнта иртекен форума кӑҫал нихҫанхинчен те ытларах ҫын килсе ҫитнӗ. 50 ытла ыйтупа йӗркеленӗ ҫавра сӗтел, хутшӑну лапамӗ, курав. Ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ҫынсем, регионсен пуҫлӑхӗсем, усламҫӑсем, экспертсем. Пур ҫӗрте те хӗрӳ калаҫу пырать. Чӑваш Ен кунта ҫулсеренех ҫӗнӗ килӗшӳсем тӑвать. Хальхинче акӑ Михаил Игнатьевпа Кабардин-Балкар Республикин ертӳҫин тивӗҫне пурнӑҫлакан Казбек Коков экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫпа культура ҫыхӑнӑвӗсене аталантарасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Республики унта электротехника хатӗрӗсем ӑсатма хатӗр. Эпир туса кӑларакан хӗвел модулӗсене, сӑрӑ таврашне, конфет-премӗке хаваспах туянаҫҫӗ вӗсем. Инвестици форумӗнче сӳтсе явакан тепӗр пысӑк ыйту – паянхи экономикӑна тивӗҫлӗ аталантарма пултаракан специалистсем хатӗрлесси. Республикӑра ҫӗнӗ йышши вӗрентӳ центрӗ уҫасси пирки те сӑмах пулчӗ кунта. Раҫҫейри талантпа ӑнӑҫу фонд пулӑшма хатӗр ку ӗҫре. Пултаруллӑ чӑваш ачисем малашне Сочири Сириус центрта та пӗлӳне ӳстерме пултарӗҫ. Форумра сӑмах каланӑ май Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев шӑпах тивӗҫлӗ шайри вӗрентӗвӗн пӗлтерӗшӗ пирки каларӗ. Ку енӗпе регионсене ҫӗршывра пурнӑҫа кӗртекен наци проекчӗсем те пулӑшма тивӗҫ. Михаил Игнатьев Сочире ҫавӑн пекех Раҫҫейри технопарксен ассоциаципе пӗрле ӗҫлесси ҫинчен тата Химпром пӗрлешӳпе ҫӗнӗ проектсем хута ярасси пирки килӗшӳсем алӑ пусрӗ. Ренова компани пуҫлӑхӗпе Виктор Вексельбергпа Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнчи пысӑк теплица тӑвас ӗҫсене те тишкерчӗҫ. Промышленноҫра цифра технологийӗсем ӗҫе кӗртекен 20-50 интегратор пӗрлешӳ пуҫлӑхӗпе Дмитрий Гиммельбергпа тӗл пулса Михаил Игнатьев трактор заводӗнче производство калӑпӑшне ӳстерме пулӑшакан ҫӗнӗ меслетсене сӳтсе яврӗ. Сочири форумра ҫамрӑксене услам тума пулӑшакан проектсене пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ку енӗпе республика Рыбаков фончӗ пӗрлешӳпе килӗшӳ турӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫейӗн те, Чӑваш Ен экономикин пуласлӑхӗ те услам ӗҫне епле йӗркеленинчен нумай килнине палӑртрӗ. Эрнекун вара инвестици форумӗнче Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн аталанӑвне тӗслӗх вырӑнне хурса тишкерчӗҫ. Тӗлпулӑва Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ольга Голодец, ҫӗршыври сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев республикӑри лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем вӑтамран 72 ҫула ҫитеҫҫӗ. Ку вӑл ҫӗршыври чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫни, профилактика ӗҫне вӑйлатни, ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарни ҫакӑ йӑлтах ырӑ витӗм кӳрет. Ҫак эрнерех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хусан ҫывӑхӗнчи Ҫӗнӗ хулара Иннополисра та пулчӗ. Унта Владимир Путин президент Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларуне ирттерчӗ. Аса илтерер, президент сӗннипе пирӗн республика ертӳҫине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн йышне кӗртнӗ. Анлӑ лару умӗн регион пуҫлӑхӗсем, ҫӗршыври влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ служба ертӳҫисем ҫурт-йӗр тӑвас тата хуласенче хӑтлӑ хутлӑх йӗркелес ыйтӑва ҫавра сӗтел хушшинче тимлерӗҫ. Михаил Игнатьев инженери транспорт инфратытӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ секци ӗҫне хутшӑнчӗ. Тӗп ыйтусем ҫурт ҫӗклеме уйӑракан ҫӗрсене инфратытӑмпа тивӗҫтересси, строительство тытӑмне улӑштарса ҫӗнетесси, ипотека кредичӗн хывӑм процентне чакарасси. Республика Пуҫлӑхӗ ҫынсем кивҫен илекен укҫан хушма парӑмӗ 8 процентран иртмелле маррине каларӗ. Ытларикун Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн 27-мӗш сессийӗ иртрӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ чи пӗлтерӗшлӗ ыйту – республика парламенчӗн ертӳҫин суйлавӗ. Чи нумай сасӑ пуҫтарса ҫак пукана Альбина Егорова йышӑнчӗ. Унччен вӑл Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыратчӗ. Тӗплӗнрех парламент корреспонденчӗ Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин должноҫне йышӑнма 4 кандидата сӗнчӗҫ. Кашни фракцирен пӗрер. КПРФ партирен Александр Андреев, «Справедливая Россия» фракцирен Сергей Семенов, ЛДПР Константин Степанов депутата сӗнчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн конференцийӗ иртнӗ. Унта республика парламенчӗн ертӳҫине суйлама Альбина Егорова кандидатурине ырланӑ. Паянхи тавлашу вӑраха тӑсӑлчӗ. Ытти ушкӑнсенче тӑракансем яланхиллех кӑлтӑксем шырарӗҫ. Пӗтӗмлетӳ вара ҫакнашкал. Альбина Егоровӑшӑн 34 депутат сасӑларӗ, ыттисемшӗн тӑхӑр вунӑшар ҫын. Ҫапла вара Альбина Егорова республика парламенчӗн ертӳҫи пулса тӑчӗ. Вӑл хӑйӗн должноҫне улӑштарнӑ май икӗ вырӑн пушанчӗ. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин ҫумӗн, финанс тата налуксем енӗпе ӗҫлекен комитет ертӳҫин. Вӗсене кама шанса парасси ытлашши калаҫтармарӗ. Комитета «Единая Россия» парти пайташӗ Юрий Кислов ертсе пырӗ. Ларура кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. 2019 ҫулхи республика бюджечӗ 54 миллиард тенке яхӑн. Тупран пысӑк пайне социаллӑ политика, вӗренӳпе сывлӑх сыхлавӗ тата культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Пирӗн пӗтӗмӗшле ӳсет вӑл 6 миллиард 800 миллион ытларах. Тата каласа хӑвармалла, кунта унӑн расхочӗсем ытларах ӳсеҫҫӗ, 8 миллиард ытларах та. Ҫак 8 миллиард ӗнтӗ вӗсем ӑҫта каяҫҫӗ? Вӗсем каяҫҫӗ пӗрремӗш образованине, унта 2 миллиард ытларах, здравоохраненине те 2 миллиард ытларах. Тата ӗнтӗ эпир хыпартатпӑр чылай ҫак пӑхса тухнӑ бюджетра, паян пӑхса тухакан бюджетра инвестици расхочӗсем тетпӗр ӗнтӗ ҫак больницӑсем строить тӑвасси, садиксем, школсем строить тӑвасси пирки. Федераци шайӗнчен 3-4 миллиарда яхӑн укҫа килет. Ҫак ӗнтӗ пӗтӗмӗшле пӗлтӗрхипе танлаштарсан федерацинчен килекен укҫасем 20 ытла процентран та хӑпараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла кунта пӗлтӗрте эпир сахал мар укҫа илтӗмӗр федерацинчен. Ҫул-йӗр тӑвасси тата юсаса ҫӗнетесси те тимлӗхре. Кунта та ҫителӗклӗ тупра пӑхса хӑварнӑ. Ҫул-йӗр тума пӗтӗмӗшле кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ял хушшисене, ялсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене юсама пӗлтӗрхинчен чылай нумай укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Кунта ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла тата укҫа-тенкӗ районсене, хуласене пулӑшасси пирки. Вӗсене самаях укҫа-тенкӗпе палӑртса хӑварса пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн ҫак шай хӑпарать. 600 миллион ытларах кӑна эпир ӗнтӗ калатпӑр прямая финансовая помощь. Вӑл тӗрӗссипе ун целӗсем те ҫук, ӑна районсем хӑйсем йышӑнса, хӑйсем палӑртса хӑвараҫҫӗ, кӑҫта усӑ курасси пирки. 54 миллиард тенкӗ ку малтанласа палӑртнӑ хисеп. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хыснана темиҫе хутчен те пӑхса тухӗҫ. Мӗншӗн тесен федераци бюджетӗнчен тата та хушма укҫа килмелле. Кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарнӑччӗ. Унта яланхиллех политика, экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа тӗплӗн тишкернӗ, малашри аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Ҫырупа килӗшӳллӗн кӑҫал тумалли ӗҫсене правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республика аталанӑвӗнчи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса панӑ чухне чи малтанах ҫӗршыв тата регион шайӗнче йӗркеленӗ проектсене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстересси. Республикӑра нумай ҫул пурӑнакансен шучӗ ӳсет. 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесен шучӗ чылай пулнине палӑртмалла. Халӑх сывлӑхӗ медицинӑран та нумай килет. Ҫӗнӗ поликлиникӑсем хута каяҫҫӗ, кивӗ больницӑсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси те малалла пырать. Экономикӑна инновациллӗ предприятисен шучӗпе аталантармалла. Заводсен цифра мелӗпе ӗҫлекен технологисене тӗпе хумалла. Ял хуҫалӑх продукцине калӑплакансен производство хӑватне тата та ӳстермелле. Ют ҫӗршывран апат-ҫимӗҫ кӳрсе килессине чакармалла. Ял тӑрӑхсене аталантармалли проектсен вӑй илмелле. Иртнӗ ҫул строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ чакни палӑртнӑччӗ. Ку кӑтартӑва республика лайӑх енне улӑштарма тӑрӑшӗ. Вӗрентӳ пахалӑхне ӳстерессине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ача сачӗсенче ясли ушкӑнӗсем уҫӗҫ, ялсемпе хуласенче ачасене пур енлӗн аталанма ятарлӑ центрсем хута ярӗҫ. 2019 ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ. Ял тӑрӑхӗсенче культура ҫурчӗсене юсасси малалла пырать. Чӑваш Енри театрсем хуласемпе районсене ытларах та ытларах тухса ҫӳрӗҫ. Ку, паллах, палӑртнӑ ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура кӑҫал тумалли пайтах-ха. Ларура 2018 ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталти пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене те тишкерчӗҫ. Виҫҫӗмӗш кварталпа танлаштарсан вӑл пӗр процент ҫурӑ чакса 8657 тенке ҫитнӗ. Россия правительстви иртнӗ эрнере сиплев ҫурчӗсем тӑвассинче ҫӑмӑллӑхсем парасси пирки йышӑну кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫалтан пуҫласа 2021 ҫулччен 45 регионта 53 ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклемелле. Ҫакӑн валли ҫӗршыв хыснинче 70 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Хушма укҫа илекенсен йышне Чӑваш Ен те кӗнӗ. Шупашкар варринче ҫӗкленекен нумай профильлӗ поликлиника патӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать. Вӑл 40 пине яхӑн ҫынна пӑхса тӑрӗ. Паян унӑн тулашне тирпейлеҫҫӗ, шалта инженери ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунне 500 ҫынна йышӑнма пултаракан поликлиникӑна хута яма Раҫҫей хыснинчен 160 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сыватмӑша ӗҫлеттерсе яма вара пӗтӗмпе 760 миллион тенкӗ кирлӗ. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хулари иккӗмӗш ача-пӑча больници те ҫӑмӑллӑх укҫине тивӗҫет. Кунти стационара ҫӗнетме ҫӗршыв хыснинчен 208 миллион тенкӗ параҫҫӗ. Ерекен чир уйрӑмне ҫур ӗмӗр каяллах хута янӑ. Унта ӑшӑ тытӑмне улӑштараҫҫӗ, пластик чӳречесем лартнӑ. Паян сыватмӑш тулашне илем кӗртессине вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта 50 койка вырӑнлӑх хушма пӳлӗмсем тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Пурӗ ку сыватмӑша йӗркене кӗртме 445 миллион тенкӗ каять. Кӑҫал республикӑри шкулсем 16 пин ачана пӗрремӗш класа йышӑнӗҫ. Вӗсене йышӑнма хатӗр-и пӗлӳ ҫурчӗсем. Кун пирки республикӑн вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Шупашкарта пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансен йышӗ ҫулсерен хушӑнсах пырать. Кӑҫал вӗсен шучӗ 7 пинрен те иртӗ. Унччен палӑртнӑ шкула лекес тесе ашшӗ-амӑшӗ ҫӗрӗпе черет тӑнӑ пулсан халӗ кашни муниципалитетрах ҫак ӗҫе электронлӑ майпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачасене пӗрремӗш класа йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленмен-ха. Ашшӗ-амӑшӗ килтен тухмасӑрах интернетпа усӑ курса ыйту хучӗ ҫырма пултарать. Килте компьютер ҫук пулсан шкулти операторсем пулӑшӗҫ. Шупашкара илес пулсан тӗп хулара пурӑнакансем ытларах пӗрремӗш, тӑххӑр, 53, 56, 59-мӗш тата 61-мӗш шкулсене заявлени панӑ иккен. Пӗрремӗш класа вӗренме ярас ыйту уйрӑмах сад микрорайонта ҫивӗч. Тӑххӑрмӗш шкул пурне те йышӑнаймасть. Ҫавӑнпа ачасене ытти вӗренӳ учрежденисене те яма шутлаҫҫӗ. Республикӑра тата тӗп хулара пурӑнакансемшӗн, Шупашкар хӑнисемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ хыпар. Юратнӑ хуламӑра хӑтлӑрах, илемлӗрех тума кӑҫал федераци бюджетӗнчен 500 миллион тенкӗ хушма укҫа килет. Кун пирки Шупашкар ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова корреспондент пулчӗ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗпе Раҫҫейри туризм агентстви килӗшӳ алӑ пусни хушма кӗмӗл илме май парать. Тӗп хулан Мускав районӗнчи арҫынсен мӑнастирӗ патӗнчи Атӑл ҫыранне ҫӗнетмелле, Хӗрлӗ лапампа кӳлемӗше илемлетмелле. Укҫана ҫак енпе тӑкаклӗҫ. Пӗтӗмпе вара Раҫҫей туризмӗн программипе хулан историллӗ вырӑнне сӑн кӗртме 1 миллиард та 840 миллион тенкӗ федераци укҫи килмелле. Ӑна 2021-мӗш ҫулччен ӗҫе кӗртмелле. Хула ертӳлӗхӗ ҫак проект ӑнӑҫлӑ пултӑр тесе 3 ҫула яхӑн тӑрӑшнине каларӗ. Савӑнӑҫлӑ хыпар хыҫҫӑн кун йӗркинчи ытти ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Шӗкӗр хулара 261 киоскпа павильонра суту-илӳ пырать. Паян архитекторсем вӗсен сӑн-сӑпатне улӑштарассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Тавар ҫаврӑнӑшӗпе тимлекен пӗчӗк ҫуртсем малашне пурте пӗр евӗрлӗрех пулӗҫ. Хальлӗхе 212 киоскпа павильон хуҫи ҫакӑнпа килӗшнине пӗлтернӗ. Ҫапла вара апат-ҫимӗҫ, хаҫат-журнал, ӗҫмелли шыв, сӗт тата ытти тавар сутакансенчен 212-шӗпе кӑҫал хаклашу йӗркелеҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансене 7 ҫул таран суту-илӳ ирттерме ирӗк параҫҫӗ. Йӗркепе килӗшсе тӑман пӗчӗк суту-илӳ ҫурчӗсене вара сӳтме тивет. 2015-мӗш ҫултанпа пурӗ 138 киоска пӑрахӑҫланӑ. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче пуҫланнӑ транспорт реформи малалла тӑсӑлать. Шупашкарти нумай автобус хӑйӗн ҫулне пӗлтӗрех улӑштарнӑччӗ. Вӑл е ку маршрутӑн схемине ҫӗнетнине хулара пурӑнакансем хӑнӑхса ҫитрӗҫ темелле. Ҫак канмалли кунсенче вара хӑш-пӗр транспорт каллех ҫулне урӑхлатать. Хӑй тӗллӗн мар, ҫынсем ыйтнине тӗпе хурса. Тӑхӑр автобус тата 4 троллейбус маршрутне мӗнле йӗркелемеллине уҫӑ хула порталта сасӑлав ирттернӗ. Унта 4 пине яхӑн хула ҫынни хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Вӗсен ыйтӑвне тивӗҫтерсе специалистсен сӗнӗвӗсене шута илсе 11 маршрута ҫӗнӗлле хываҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш автобус транспорт реформи пуҫланичченхи пекех арҫынсен мӑнастирӗ патӗнчи чарӑнӑва ҫити кайӗ. 12-мӗш автобус Айхи тата Хмельницки урамӗсемпе Дементьев урамне кӗмесӗр ҫӳрӗ. 26-мӗш автобус энтузиастсен Чернышевский, Гражданский урамӗсенчен малалла пӗлтӗрхи ҫулпах пырӗ. 42-мӗш маршрутра та улшӑну. Горький проспектӗнчен Гузовский урамне, унтан Мускав проспектне тухӗҫ автобуссем. 45-мӗш маршрут малашне Гагарин урамне, 46-мӗшӗ Президент бульварӗпе Гладков урамне кӗмесӗрех ҫӳрӗҫ. Троллейбуссемпе те улшӑну пур, пӗлтерет Шупашкар хула администрацийӗн транспорт пайӗн пуҫлӑхӗ Андрей Васильев. 18-мӗш троллейбус малашне Хӗрлӗ лапама пӑрӑнса кӗмест, Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ микрорайонне ҫитиех каять. 15-мӗшпе 19-мӗш маршрутсене пӗрлештереҫҫӗ. Ҫӗнӗлле ҫӳрекен транспорт схемипе Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче тӗплӗнрех паллашма пулать. Шупашкар виҫҫӗмӗш ҫул хуласене хӑтлӑх кӗртес программӑна хутшӑнать. Ҫӗршыв шайӗнчи проектӑн тӗп енӗсенчен пӗри хулари тирпей-илем кӗртес вырӑнсене кунта пурӑнакансем хӑйсемех палӑртни. Ҫакӑ мӗнле йӗркепе пулса иртнипе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Республика тӗп хулине илемлетме федераци проекчӗ чӑнах та самай пулӑшнӑ. Иртнӗ ҫулсенче Константин Иванов скверӗ модӑсен ҫурчӗ умне тата ОВОС суту-илӳ центрӗн территорине йӗркене кӗртнӗ. Унта валли Раҫҫей хыснинчен 200 миллион тенке яхӑн кайнӑ. Пӗлтӗр ҫак программӑпа кадет шкулӗ умӗнче уҫӑлса ҫӳремелли вырӑн хатӗрленӗ. Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗн умӗпе Мускав ҫыран хӗрри те хӑтлӑланнӑ. Унта тӗрлӗ хыснаран 130 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Кӑҫал та ку программа старт илчӗ. Хулана хӑтлӑх кӗртнӗ енӗпе эпир ҫулсерен ӗҫлетпӗр. Ҫакӑнта хулара пурӑнакан ҫынсем хӑйсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Мӗнле йӗркепе-ха? Пирӗн хулара портал «Уҫӑ хула» ӗҫлет. Ҫак порталта халӑх хӑйне мӗнле килӗшет, хӑйне мӗнле территори килӗшет, ҫавна суйлама пултараҫҫӗ. Эпир унта 15 территори кӑларнӑ. Хулара пурӑнакансен сасӑлава кӑларнисенчен виҫҫӗшне палӑртмалла. Нумай сасӑ пухакан вырӑнсене вара кӑҫалах хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, хальхинче хуласене хӑтлӑх кӗртес программӑпа Шупашкара 150 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Хулара пурӑнакансем сасӑлава нарӑсӑн 20-мӗшӗччен хутшӑнма пултараҫҫӗ. Автомашинӑна ӑҫта лартмалла? Ҫак ыйту пуҫа анраттӑр тесе хӑшӗ-пӗри ҫурт картишӗнчи пӗр-пӗр лапама пӳлсе илет те тӗрлӗ чӑрмав хатӗрӗ вырнаҫтарать. Саккунпа килӗшӳллӗн вара нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнче машина лартмалли вырӑнсемпе кашниех усӑ курма пултармалла. Шупашкарти автомобиль лартмалли вырӑнсене ҫынсем хӑйсем тӗллӗн туса лартнӑ блокираторсенчен тасатас тесе кашни эрнерех рейдсем ирттереҫҫӗ. Пӗрисем машинӑсем лартмалли вырӑнсене автомобиль кустӑрми пӑрахаҫҫӗ, теприсем сӑнчӑрпа карса илеҫҫӗ. Ҫапла туни саккуна пӑсни пулать. Специалистсем палӑртнӑ ҫакнашкал тӗслӗхсем ҫулсерен сахаллансах пыраҫҫӗ. Ҫапах та ҫакна пурте ӑнланса ҫитеймеҫҫӗ-ха. Пӗлтӗрхи юлашки виҫӗ уйӑхра тӗслӗхрен тӗп хулари Мускав районӗнче ҫеҫ 114 машина вырӑнне блокираторсенчен хӑтарма тивнӗ. Кун пек тӗрӗслевсене вара тӑтӑшах ирттерме тӗллев лартаҫҫӗ. Паттӑрсем нихҫан та манӑҫмаҫҫӗ. Совет ҫарӗсене Афганистанран пӗтӗмпех илсе тухнӑранпа ҫак эрнекун 30 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май пӗтӗм Раҫҫейре, паллах, пирӗн республикӑра та, кашни хулапа районтах Афганистан вӑрҫине хутшӑннӑ ентешсемпе тӗлпулусем, спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ. Паян Афганистан вӑрҫинче пуҫ хунисене чысласа Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче те чӗрӗ чечексемпе кӑшӑлсем хучӗҫ. Паттӑрлӑхпа асӑну кунӗнче Татьяна Раевская корреспондент пулчӗ. 1979 ҫулхи раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа 1989 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен тӑсӑлнӑ Афган вӑрҫи. Вунӑ ҫул пынӑ хаяр вӑрҫа пирӗн республикӑран ҫара кайнӑ 5690 ытла интернационалист воин хутшӑннӑ. Шел пулин те, 100 ытла ентеш каялла таврӑнайман. Сусӑрланса килнисем те сахал мар пулнӑ. Вӗсен ячӗсене тӗп хулари Ҫӗнтерӳ паркӗнчи асӑну хӑми ҫине ҫырса хунӑ. Эпир усене аса илсе пурӑнни питӗ хаклӑ. Ҫамрӑксене те кӑтартатпӑр. Мӗнле пирӗн Афганистанта вилнӗ ачасем хӑйсен самай хаклине, пурнӑҫне ҫӗршыв тӗллевӗсене, ҫар тӗллевӗсене тивӗҫтерсе хӑйсен пурнӑҫне хунӑ, пуҫӗсене хунӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм ӗмӗрӗпех эпир вӗсене аса илсе пурӑнӑпӑр, шанатпӑр, пирӗн ачасем те, мӑнуксем те ҫакӑнта ҫӳрӗҫ тесе шутлатпӑр. Вӑрҫа хутшӑнса сусӑрланнисене республика шайӗнче те тӗрлӗ енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушӑвӗпе вӗсене уйӑхсерен хушма укҫа парӗҫ. Унӑн виҫи сусӑрлӑх ушкӑнӗнчен килет. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Малашне ҫӗршывра цифра меслечӗпе телевизор пӑхакансен йышӗ самай ӳсмелле. Нарӑсӑн 11-мӗшӗнче ҫичӗ регионта аналог телекуравӗн хумӗсене чарса лартрӗҫ. Магадан, Пенза, Рязань, Ульяновск, Тула, Ярославль облаҫӗсем тата Чечен Республики. Вӗсенче цифра телевидени туллин ӗҫлесе кайрӗ ӗнтӗ. Раҫҫейри цифра аталанӑвӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникаци министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, цифра телекуравӗ ҫине ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче куҫакан тепӗр 20 регион та ҫакна тума хатӗрленсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те. Енчен те эсир телевизора 2012-мӗш ҫулччен туяннӑ пулсан, ун ҫумне ятарлӑ хушӑм вырнаҫтармалла пулать. Ҫӗнӗ йышши телевизорсем асӑннӑ хатӗрсӗрех цифра телехумне тупма пултараҫҫӗ. Кивӗреххисем приставкӑсӑр цифра кодне вулаймӗҫ. Ҫак хатӗрсене туянас текенсем халӗ йышлӑн. Ҫавӑнпа ӑна сутакансем хаксене ӳстерсе яма та пултараҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва Шупашкарти халӑх тӗрӗслевӗн ушкӑнӗ лавккасене ҫитсе тишкерчӗ. Ятарлӑ хушӑма пысӑк лавккасенче 890 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗпе сӗнеҫҫӗ. Сутуҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх лавккасене оборудовани ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Хаксем те пӗр шайра улшӑнман. Тверь облаҫӗнче, сӑмахран, цифра телекуравӗ ҫине куҫма приставкӑсем ҫитмен. Ҫавна май федерацин монополипе кӗрешекен служби пысӑк лавккасем тӗлӗшпе ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсем хаксене ӳстерсе янӑ-мӗн. Шупашкарти рейд вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулмарӗҫ. Халӑх тӗрӗслевӗ хаксене малашне те тӗрӗслесех тӑрӗ. Наци телекуравне вара цифра меслечӗпе курма пулӗ-ши? Ҫак ыйтӑва пирӗн кӑларӑмсене юратса пӑхакансем час-часах параҫҫӗ. Шел пулин те, цифра телевиденийӗ регионсенчи каналсене, калӑпӑр, наци телекуравне нимӗнпе те пулӑшаймӗ. Цифра мультиплексӗ текен йыша федераци шайӗнчи каналсене кӑна кӗртнӗ. Пирӗн кӑларӑмсене вара малалла та хальхи пекех ҫак меслетсемпе курма пулӗ. Чӑн малтан вӑл, паллах, спутник телекуравӗ. Эпир паян кун тӗлне Триколор, Телекарта тата МТС компанисемпе туслӑ ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне, паллах, пысӑк хуласенче тата район центрӗсенче, ҫавӑн пекех каласа хӑварас килет, хӑш-пӗр регионсенче, калӑпӑр, Тутарстанри ялсенче те кабель телевидени пулӑшнипе наци телекуравне пӑхма пулӗ. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, вӗҫсӗр-хӗрсӗр интернет уҫлӑхӗ пулӑшнипе пирӗн телекурава таҫта та пӑхаҫҫӗ. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, чикӗ леш ҫинче те хаваспах тимлеҫҫӗ пирӗн кӑларӑмсене. Чӑваш Ен тулашӗнчи йӑхташсем ӗнтӗ пире малашне те каларӑмӑр хальхи пекех ытларах спутник урлӑ тата интернетра пӑхма пултарӗҫ тесе. Эпир те аякри тӑвансем патне ҫитсе ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Вӗсен пурнӑҫӗпе хамӑр куракана паллаштарсах тӑрӑпӑр малашне те. Иртнӗ эрнере Питӗр хулинче паллӑ пулӑм пулса иртрӗ. Кӑҫал Раҫҫей ӑслӑлӑхӗсен академийӗн корреспонденчӗ, тӗрлӗ ҫӗршывӑн ӑслӑлӑх академийӗсен хисеплӗ пайташӗ пулнӑ Никита Бичурин ӑсчах ҫуралнӑранпа 242 ҫул ҫитет. 190 ҫул каялла вара вӑл Питӗрти наци вулавӑшӗн хисеплӗ библиотекарӗ ята тивӗҫнӗ иккен. Ҫак ятпа ирттернӗ ӗҫ-пуҫа Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Олеся Русаковӑпа Зоя Яковлева хатӗрленӗ репортажран пӗлме пулать. Питӗр чӑвашӗсем несӗлсен йӑли-йӗркине май пур таран упрама, тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашлӑх туйӑмӗ пӗр тӗве пухать аякри тӑванӑмӑрсене. Паллӑ ӑсчахӑмӑра Никита Бичурина Питӗр вулавӑшӗн хисеплӗ библиотекарӗ ятне панӑранпа 190 ҫул ҫитнине те вӗсем пӗрле пухӑнса паллӑ тума шутланӑ. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем! Хапӑл туса кӗтсе илетпӗр сире! Хусан кӗпӗрнин Шупашкар уесӗн, халӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче кун ҫути курнӑ Никита Бичурин Хусанти тӗн семинаринче ӑс пухнӑ. Кӗнеке вулама юратаканскер чӗлхесене те шӗкӗлченӗ. Латынь, грек сӑмахлӑхӗпе пӗрле французла, нимӗҫле лайӑх вуланӑ ҫеҫ мар, ҫырнӑ та. 1800-мӗш ҫулта вӑл манаха тухса Иакинф ят илнӗ те Питӗрти Александр Невский лаврӗн иеромонахӗ пулса тӑнӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан ӑна вырӑс тӗн миссийӗн ертӳҫине лартаҫҫӗ. Ҫапла майпа ентешӗмӗр Тӗп тата Вӑтам Ази халӑхӗсен историне тухӑҫ чӗлхипе ҫырнӑ кӗнекесене тӗпчекен пӗрремӗш ӑсчах пулса тӑрать. Унӑн ӗҫӗсене паянхи ӑру пысӑк хак парать. Вӗсем тӗнче культуринче пысӑк вырӑн йышӑннине Питӗр хулинчи наци вулавӑшӗнче йӗркеленӗ куравра та палӑртрӗҫ. Куравӗ пире питӗ вӑл, питӗ кирлӗ япала вӑл. Мӗншӗн тесен пирӗн малалла каяс пать Никита Яковлевич Бичуринпа. Раҫҫей наци библиотеки унпа пӗрле тӑватпӑр. Тӗрӗсрех каласан та вӗсем тӑваҫҫӗ ҫак курава пирӗнпе пӗрле. Питер, Санкт-Петербургӑн туслӑх ҫурчӗ, Санкт-Петербург комитечӗ межнациональные отношенипе ӗҫлекеннисем килчӗҫ. Ленинград тӑрӑхӗнчи тоже комитет, наципе ӗҫлекен комитечӗ, Туслӑх ҫурчӗ Ленинград тӑрӑхӗн, вӗсене эпир чӗннӗ, Раҫҫей этнографи музейӗ, Восточный рукописьсен институчӗ, шкул ачисем килмелле 547-мӗш шкул вӗсем Китай вӗренеҫҫӗ, китайский, российский китайский бизнес-парк тата пирӗн кунта аспирант пур, Пичури ҫинчен ҫыракан Китайран килнӗ аспирант вӑл та пулать. Ӑна пӗрремӗш анчах туман. Кунта пӗр астуиччен нумай ҫул иртрӗ. Ҫав Пичурин ҫинчен малтан. Вот калаҫни пулнӑ, вот исторические мӗнле фактсене ӑна тахҫанах пӗлнӗ, но халӗ вот уншӑн значени те-ҫке, вот пысӑкла историческое значениех пулать-ҫке вот. Вара уншӑн вот пӗлтӗр те калаҫнӑ уншӑн юбилей валли тапӑр тесе Пичурин путарнӑ ӗнтӗ Александр Невский лаврра эпир пӗрмаях унта капӑр. Ҫав рождени унта Шупашкартан килнӗ халӑхпа пӗрле, делегацисемпе пӗрле унта капӑр, ҫавӑнта пуҫтарӑнатпӑр унта. Никита Бичурин ӗҫӗсемпе кун-ҫулне халалланӑ курава килнисем паллӑ ӑсчахӑмӑр ячӗ вилӗмсӗррине каларӗҫ. Раҫҫей наци библиотекин тӗп директорӗ Александр Вершинин тӗрлӗ хуларан ҫитнӗ хӑнасене паллӑ кунпа саламланӑ май Никита Бичурин ӑсчахӑн чылай ӗҫӗ Питӗрти вулавӑшра упраннине, ку вӑл Раҫҫейшӗн кӑна мар, пӗтӗм тӗнчешӗн хаклӑ тупра пулнине палӑртрӗ. Курав пӗлтерӗшӗ пысӑккине Питӗр чӑвашӗсен пӗрлӗхӗн Ваттисен канашӗн ертӳҫи Виталий Золотов та асӑнчӗ. Хӑй те пирӗн паллӑ ентешӗн ӗҫӗ-хӗлне тӗпченине каларӗ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем вара мухтавлӑ ентеше манманшӑн, ун ятне ҫӳле ҫӗкленӗшӗн йӑхташӑмӑрсене тав тунӑ май Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн саламне вуласа пачӗҫ, чи хастаррисене Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Ытларикун Чӑваш наци музейӗ 98 ҫул тултарчӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа ун филиалӗсенче те чылай ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ. Чӑваш тӗррин музейӗнче вара уйрӑм пӳлӗмре виртуаллӑ курав уҫӑлчӗ. Ӑна «Тӗн историйӗ Раҫҫей регионӗсене» программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Тӗн пуҫланса кайнӑранпа ун аталанӑвӗ ҫинчен калакан музей Питӗр хулинче вырнаҫнӑ. Паян унта 180 пине яхӑн экспонат шутланать. Пирӗн эрӑчченхи улттӑмӗш ӗмӗр вӑхӑтӗнчисем те пур. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ Христос вӗрентӗвне ӑша хывать. Ҫавӑн пекех ислам, буддизм тата ытти тӗне тытса пыракансем те пур. Ҫавӑнпа та республика ҫыннисемшӗн тӗн историйӗпе, пӗлтерӗшӗпе паллаштаракан музея ҫитсе курма май пурри питех те пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтӗр эпир ҫак Питӗрти культурный форум, культурный форум вӑхӑтӗнче икӗ музей хушшинче соглашени ал пуснӑччӗ. Ҫак соглашени тӑрӑх вӗсем пирӗн валли компьютерти электронлӑ контент пирӗн пата ярса памалла, ҫак ярса памалла тесе калаҫса татӑлнӑччӗ. Ку проекта пурнӑҫлама эпир ҫулталӑк хушши хатӗрлентӗмӗр, мӗншӗн тесен Вӗсем контентне параҫҫӗ, ҫапах та пирӗн кунта компьютер пулмалла, пирӗн сенсорлӑ киоск илтӗмӗр ятарласа ку проект валли. Унсӑр пуҫне тата пӗр класс валли, ачасем валли планшетсем туянтӑмӑр. Кирлӗ хатӗрсем туяннӑ ҫеҫ мар, Чӑваш тӗррин музейӗнче уйрӑм пӳлӗм те тупӑннӑ кун валли. Аслӑ ӑрури ҫынсем, студентсем, вӗрентекенсемпе шкул ачисем паян кашниех кунта килсе тӗрлӗ тӗнсен историйӗпе тӗплӗнрех паллашма пултарать. Сӑмах май, ку проект Бурятире пуҫланса кайнӑ. Унти халӑх ытларах буддизм тӗнне тытса пырать. Буддистсене вара ытти тӗн вӗрентӗвӗсем те кӑсӑклантарса янӑ. Ҫапла ислампа христианство та ку проекта лекнӗ. Паян ҫавнашкал выставка уҫӑлни питӗ, питӗ чаплӑ япала. Пӗр енчен каласан, хӑнасем те килсен курма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вот паян каларӗҫ, 13-мӗш хула эпир Шупашкар, кунашкал выставкӑсем уҫӑлни. И питӗ-питӗ кирлӗ япала ку ачасене валли. Ачасем халь хӑнӑхнӑ уже компьютерне те, виртуальныйне те, пӗр тӗслӗ кӗнеке вуланипе танлаштарма ҫук, конечно, кунашкал выставкӑсене. Проект пӗр вырӑнта тӑмасть, вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑл ҫӗнелсе пырать. Кам пӗлет, тен, ҫитес вӑхӑтра чӑвашсен авалхи тӗнӗ пирки каласа кӑтартакан пай та пулӗ унта. Сӑмах май, музей ӗҫченӗсем ку ыйтупа ҫине тӑрса ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Юнкун Раҫҫей шкулӗсенчи тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем вырӑс чӗлхипе сӑмахпа каласа экзамен тытрӗҫ. Шкул ачисем ҫак яваплӑ ӗҫе епле пурнӑҫланипе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсен пӗтӗмлетӳ патшалӑх аттестацийӗнче вырӑс чӗлхипе сӑмахпа каласа та тӗрӗслев тухмалла. Ҫакна шкул ачисем шухӑшлама, ҫыхӑнуллӑ калаҫма пӗлнине тишкерес тесе йӗркелеҫҫӗ. Ку вӑл экзамен мар, унта хутшӑнма ирӗк паракан тӗрӗслев. Ачасене тӑватӑ меслетпе тӗрӗслеҫҫӗ. Экзамен пӗрремӗш ӗҫ ӗнтӗ вӑл. Текста илемлӗ те тӗрӗс вуласа памалла. Иккӗмӗш Ӗҫ вӑл текстӑн содержанине каласа памалла, цитатӑсем кӗртсе лартмалла. Виҫҫӗмӗш ӗҫ вӑл монолог формипе пӗр-пӗр темӑна суйласа илеҫҫӗ те ҫутатса параҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш ӗҫ вара вӑл диалог формипе ыйту-хурав мелӗпе пулать ӗнтӗ вӑл. Ача учителӗн, экзаменаторӑн. ыйтӑвӗсене хуравлать. Пур ӗҫе те пурнӑҫлама вӑтамран 15-16 минут уйӑраҫҫӗ. Зачет илес тесен 10 балл пулмалла. 4 темӑна та хуравласан ача 19 балл таран пухма пултарать. 9-мӗш В класра вӗренекен Илья Мартынкинӑн Раҫҫейри пӗрремӗш хӗрарӑм летчик пирки тикӗссӗн вуламалла. В годы Первой мировой войны Зверева работала сестрой милосердия в военном госпитале. Там она заразилась тифом и умерла. Вся страна оплакивала отважную женщину-авиатора. Илья тӗрӗслевре пӑлханнине пытармасть. Вӑл Лидия Зверева летчик пирки ку таранччен пӗлменнине палӑртать. Он не такой сложный. Тӗрӗслев йывӑр мар, анчах пӗрех темшӗн пӑлхантарать. Паянтан эпӗ пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине хутшӑннӑ пӗрремӗш хӗрарӑм-летчик кам пулнине те пӗлетӗп. Экзамена хатӗрленмен пӗрре те, ӑна ӑнӑҫлӑ тытрӑм. Паян чирленипе шкула килейменнисем тата зачет илейменнисем тӗрӗслеве тепӗр хут пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче е ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тата тепӗр тӗрӗслев пирки. Чӑн та унта кашни ача хӑй ирӗкӗпе хутшӑнма пултарать. Чӗлхе пӗлӗвне хакламалли диктант, географи, этнографи диктанчӗсене эпир хӑнӑхса ҫитрӗмӗр темелле. Кӑҫал тата ӳкерӳ диктанчӗ шутласа кӑларнӑ. Нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе ятарлӑ конкурс ирттерме палӑртнӑ. Унта хутшӑнакансен йышӗнче пирӗн республика та пур. Вӗсен шутӗнче Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ ӳнер шкулӗнче пултарулӑхне туптакан ҫамрӑк ӳнерҫӗсем те. Ҫуллахи халӑх уявӗ хӑй ӗҫӗнчи чи ӑсти атте-анне килӗнче пӗтӗмпе 3 тема. Вӗсем ӳкерӳ диктанчӗ пуҫланиччен 15 минут юлсан ҫеҫ паллӑ пулнӑ пулин те ачасем шикленсе ӳкмен. Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ ӳнер шкулӗнче пӗлӳ илекен 50 ытла ача хӑй пултарулӑхне тӳрех тӗрӗслеме шутланӑ. Вӗсенчен пӗри 14 ҫулхи Анна Патеева. Ӳнер шкулӗнче вӑл 8-мӗш ҫул вӗренет. Я люблю историю, историю своего рода. Эпӗ йӑх-тымарне тӗпчеме юрататӑп. Атте-анне килӗнче тема пулассине пӗлсен пӗр иккӗленмесӗрех мӗн ӳкересси куҫ умне тухса тӑчӗ. Пӗчӗк хӗрача ҫемье сӑнӳкерчӗкне тӗпчет пек. Ҫакна хут ҫине кӑтартма тӑрӑшрӑм та. Ӗҫсене пурнӑҫлама 3 сехет параҫҫӗ. Ӳкерчӗксене 8 сехет хушшинче Мускава ярса памалла. Чи лайӑххисене унта суйласа илӗҫ те. Кунашкал конкурс вара халиччен пулман. Ҫамрӑк пултаруллӑ ӳнерҫӗсене тупса палӑртас тӗллевпе педагог-художниксен пӗрлешӗвӗ ирттерме шутланӑ ӑна. Ачасем конкурса хутшӑнса мала тухсан кашни халӑх художник сборнике илемлетме хутшӑнас шанчӑк пур. Ӳнер кӗнекине 30 000 экземпляр тиражпа пичетлесе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республикӑри алӑстӑсен пӗрлешӗвне 300 ытла маҫтӑр кӗрет. Унта хутшӑнакансем кашни 3 уйӑхра тӗл пулса канашлаҫҫӗ. Кӑҫал вара вӗсем тӑтӑшрах та пухӑнӗҫ. Ӑстасем хула 550 ҫул тултарнине халалласа ирттерекен уяв тӗлне парнесем хатӗрлеҫҫӗ. Мӗнлерех ӗҫсене сутлӑха кӑларассине сӳтсе яваҫҫӗ, вӗсен пахалӑхне тишкереҫҫӗ. Республикӑна килекен хӑнасем Шупашкарти халӑх алӑстисен лавккинче асӑнмалӑх парнесем туянма пултараҫҫӗ. Паян кунта 16 000 ытла хатӗр сувенир пур. Анчах ку ҫителӗксӗр. Тӗп хула 550 ҫул тултарнине паллӑ тума хӑнасем пайтах килӗҫ. Маҫтӑрсем паян асӑнмалӑх япаласем тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Балтаевсен ҫемйи сувенирсенче ытларах улӑпа сӑнарлать. Хӑнасен валли, хамӑрӑн халӑх валли те питӗ килӗшӳллӗ те хитре парнесем хатӗрлетпӗр. Ку ӗнтӗ пирӗн улӑп. Ҫак 550 ҫула эпир ҫыхӑнтарасшӑн хамӑрӑн паттӑр улӑппа. Мӗншӗн тесен эпир улӑп йӑхӗнчен. Ӑна эпир питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак парне ҫинче пирӗн пур хулан, Шупашкар хулин ҫӑри, ҫӑри ҫинче унӑн гербӗ, кунта ҫӑра ҫинче ҫырса хунӑ 550 ҫул Шупашкар хулине. Пӗчӗкки е пысӑкки, йӳнӗреххи е хакли хӑнасен суйламалӑх пур. Унсӑр пуҫне Николайпа Людмила мӑй ҫыххи, кӑкӑр ҫине ҫакмалли, пуҫа тӑхӑнмалли тата ытти те хатӗрлеҫҫӗ. Халӑхӑн капӑрӗ вӑл тенкӗсемсӗр хитре мар. Ҫавӑнпа та кашни капӑр ҫинче тенкӗ, унта питӗ нумай тенкӗ эпир кӗртетпӗр. Тенкӗсем вӗсем пирӗн авалтан Пӑлхар патшалӑхӗ вӑхӑтӗнче кӑларнӑ тенкӗсене ҫӗнӗлле калӑпласа эпир тӑватпӑр. Унта кашни тенкӗ ҫинче пирӗн телей ҫыххи, хӗвел палли, вӗҫӗ хӗррисӗр телей те пӗрӗнте эпир ӑна. Тата тенкӗ варринче Пӑлхар патшалӑхӗн тамки, герб те пӗрӗнте эпир ӑна. Тӑхӑнмаллисене е ҫакмаллисене пурне те хитре курупкана хураҫҫӗ. Тӗрлекенсен те ӗҫлемелли пайтах. Пӗр пуҫӑнсан каҫ иртсе кайнине те сисменнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Йӗппе-ҫиппе эрешлекенсем чӑваш тӗррин пӗлтерӗшӗсене тӗпе хурса хатӗрлесшӗн хӑйсен парнисене. Тӗрӗ тӑрӑх хӑйсен мӗнне кӑтартнӑ, хӑйсен вӗсен тамга пулнӑ ӗнтӗ каждый хӑйӗн ӑрӑвӑн хӑйӗн тамга. И ҫав тамга тӑрӑх и вара вӗсене пӗлнӗ кам ӑҫта ҫуралнӑ, мӗн чуль, мӗнле. мӗнле пурӑнаҫҫӗ, мӗн чуль ачи-пӑчине те пӗлме пултарнӑ, хӗрарӑм хӑйӗн ҫинчен каласа кӑтартма пултарнӑ, мӗн чуль унӑн ачисем, мӗнле пурӑнаҫҫӗ. Хӗрарӑмӑн кӗске ҫинче пӗтӗмпелен вулама пулнӑ, ҫакӑнта кӗске пулнӑ хӗрарӑмӑн. Тӗрленӗ, тӑмран е авса тунӑ, тӗртнӗ, йывӑҫ ҫине ӳкернӗ е касса кӑларнӑ тата ытти япаласем хатӗрлеҫҫӗ ӗҫлеме ӳркенменскерсем. Шӗкӗр Шупашкара килекенсем парнесӗр каймаҫҫех, ҫапла палӑртаҫҫӗ ӑстасем. Эрнери паллӑ кунсем. Раҫҫейри радио кунӗпе танах пӗтӗм тӗнчери радио кунӗ те пур. Ӑна нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв кунӗнче эпир хамӑр ӗҫтешсем патне хӑнана кайса килтӗмӗр. Наци телекуравӗн эфирӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗпе Тӑван радиора тӑрӑшакансем калаҫаҫҫӗ. Халӗ Шупашкарта улшӑнса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк 6 градус сивӗ. Ҫанталӑк пирки пӗлес е Чӑваш Енре пулса иртнӗ ҫӗнӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе паллашас тетӗр пулсан радиоприемник ҫумнерех вырнаҫӑр. Тӑван радиора 12 ҫын ҫеҫ ӗҫлет пулин те вӗсен кӑларӑмӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Хӑйсен вӑйӗпех 30 тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлеме пултараҫҫӗ маттурсем. Ҫӗнӗ хыпарсем ҫӗнелсех тӑраҫҫӗ. Талӑкра эфира 20 хут тухаҫҫӗ. Тӑван радио 5 ҫул ӗнтӗ 100 тата 3 FM хум ҫинче халӑха кулленех илемлӗ юрӑсемпе, тӗрлӗ кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе савӑнтарать. Пирӗн кӑларӑмсенчен ытларахӑш пайӗ пӗтӗмӗшле илсессӗн тӳрӗ эфирта пулса иртет. Нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗ пӗтӗм тӗнче паян радио кунне паллӑ тӑвать. Паллах, эпир те сире чун-чӗререн саламлатпӑр ҫак уявпа. Алена Арсентьева хӑйӗн пултарулӑх ҫулне 3 ҫул каялла наци радиовӗнчен пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра вара Тӑван радиора 5 кӑларӑм йӗркелесе ертсе пырать. Ирхи салам кӑларӑма ертсе пыратӑп. Пир-ирех кашни ир тесе каламалла, 7 сехетрен пуҫласа 10 сехетчен тӑван халӑха вӑрататпӑр, илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе савӑнтаратпӑр, ҫавӑн пекех кӑмӑла ҫӗклетпӗр паллах. Тӑван радио кӑларӑмӗсене тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата юнашар районсенче итлеме пулать. Чӑваш Ен наци радиовӗ вара республикӑри кашни ял-хуларах калаҫать. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Роза Деменцова наци радиовӗнче пӗрремӗш кунранах ӗҫлет. Чӑвашсен авалхи историйӗ, Чӑваш Ен ҫулсем тата ҫынсем, тӑван ӑс-хакӑл, Атӑлҫи ахахӗ, чӗрӗлӗх ҫути, ҫар мухтавӗ халӑх чапӗ тата пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑмсене хатӗрлет. 10 ҫул ӗҫлетӗп ҫак наци радиовӗнче пуҫ мӗн уҫӑлнӑранпах. Ҫак паллӑ пулӑма палӑртса хӑварас тесе чӑн тӗн юррисене чӑвашла юрлакансен фестивальне ирттерес терӗмӗр. Пирӗн Шупашкарти Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсен ячӗпе лартнӑ чиркӗвӗн вырсарникун шкулӗнчи концерт залӗнче мартӑн 9-мӗшӗнче пулать вӑл. 11 сехетре пуҫланать. Унта вара эпир чи лайӑх юрлакан ушкӑна суйласа илсе апрелӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш академи драма театрӗнче ҫав ушкӑна ӗнтӗ халӑх умне кӑларасшӑн. Чӑваш наци радиовӗ талӑкӗпех калаҫать. Унта тӑрӑшакансем тӗрлӗ ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем кӑсӑклӑ пулччӑр тесе Мария Самделова тӗрлӗ жанрпа ӗҫлет. Ирсеренех ирхи кӑмӑл кӑларӑма ертсе пыратӑп. Ҫавӑн пекех эпӗ культурӑпа ҫыхӑнтаракан кӑларӑмсем ертсе пыратӑп. Вӗсенчен пӗри вӑл «Чӗнтӗрлӗ чаршав» кӑларӑм. Юратнӑ кӑларӑмсенчен пӗри. Эпӗ театра ҫӳреме те питӗ юрататӑп. Радио итлекенсене те явӑҫтаратӑп. Вӗсене парнесем паратӑп, билетсем. Галина Никитина та хӑйӗн ӗҫне чунтан юратать. Радио пӗлтерӗшне ачаллах туйса илнӗ. Малтанхи вӑхӑтра ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне ертсе пынӑ. Халӗ вара ытларах ачасемпе ӗҫлет. Манӑн икӗ кӑларӑм. «Приключения тети Моти и Софии Прекрасной» тата «Радио Азбука». Паллах, ҫитӗннисен те мероприятисем нумай, ачасен те мероприятисем сахал мар. Вӗсем те питӗ кӑсӑклӑ, вӗсем пире тӗрлӗрен самантсем пирки каласа параҫҫӗ, хӑйсен пурнӑҫӗ пирки пӗлтереҫҫӗ. Радиора тӑрӑшакансем проектсене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисен ӗмӗрӗ кӗске пулин те пӗлтерӗшӗ пысӑк. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш наци радио талӑкӗпех ӗҫлет, 24 сехет. Уйӑхра 60-65 кӑларӑм, оригиналлӑ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн эфирта 80% вӑл чӑваш чӗлхипе. 60 ытла кӑларӑма радио итлекенсем патне ҫитерме журналистсене сасӑ режиссерӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем кунта иккӗн. Ӗҫчен те пултаруллӑ, ӑслӑ та пуҫаруллӑскерсем хӑйсен тивӗҫӗсене чунтан пурнӑҫлаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ радио уҫӑлнӑранпах ӗҫлетӗп. Ӗҫӗ, тӗрӗссипе каласан, ҫӑмӑл мар, ҫав хушӑрах интереслӗ. Сасса тасататпӑр, сыпӑнтаратпӑр, монтаж ӗҫӗсем питӗ нумай. Ҫав хушӑрах творчество. пур. Тӗрлӗ-тӗрлӗ передачӑсене пуҫтарса, тӗрлӗ-тӗрлӗ музыка хутӑштарса ӗҫлетпӗр. Журналистсемпе ӗҫлеме, паллах, ҫӑмӑл. Хӑш-пӗрисемпе ҫӑмӑлах та мар, но пӗр чӗлхе тупатпӑр, паллах. Темле кӑсӑклӑ самантсенче эпир вӑл е эпӗ шутласа тупатпӑр та интереслӗ пек мелоди е пулӑм иртсе каяканни, пулса иртекенни ҫав вӑхӑтра лартса хума тӑрӑшатпӑр. Сасӑ режиссерӗ пулма, паллах, пӗлӳ кирлӗ. Но тепринчен пӑхсассӑн вӑл чун туртӑмӗ. Чӑваш наци радиовӗ ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Кӑларӑмсен пысӑк пайӗ тӳрӗ эфирта пулнӑран итлекенсемпе ҫывӑх хутшӑнма май парать. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ проектсемпе тӗлӗнтерме тата хаваслантарма шантараҫҫӗ. Пӗрисемшӗн сӑваплӑ Валентин кунӗ, теприсемшӗн компьютер ӑстисен кунӗ тата теприсемшӗн кӗнеке парнелемелли кун. Нарӑсӑн 14-мӗшӗнче тӗнчипех ҫак уявсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри вулавӑшсене кӗҫтернӗ кун парнепе килекен уйрӑмах йышлӑ пулчӗ. Культура, истори, техника, илемлӗ литература. Мӗнле кӑна кӗнеке илсе килмеҫҫӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Шупашкарти библиотекӑсене, калӑпӑр, кӑҫал 7000 яхӑн кӗнеке парнеленӗ. 7 ҫул каялла пуҫарнӑ уява, кӗнеке парнелемелли куна, тӗнчери пур ҫынна та хут кӗнеке хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатманнине аса илтерме, уйрӑмах ачасене кӗнеке вулама тата парнелеме хӑнӑхтарас тесе йӗркеленӗ. Я принес... Эп шутланӑ тӑрӑх, кӗнеке чи лайӑх парне. Кӗнекене пурин те вуламалла. Вӑл миҫе ҫулта пулнине пӑхмасӑр. Эпӗ пӗчӗккисем валли кӗнекесем илсе килтӗм. Мӗншӗн тесен вӗсем мана кирлӗ мар. Тата кукамай та парса ячӗ. Хӑй, паллах, кунта килеймерӗ. Кӗнекепе туслӑ ачасем ӑна типтерлӗ тытмаллине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паян вулавӑшра акӑ ӑсталӑх урокӗ те йӗркеленӗ. Кашниех хӑйне валли кӗнеке ӑшне хуракан илемлӗ хӑю хатӗрлерӗ. Ӑна тӗрлӗ тӗслӗ хутпа, ӳкерчӗксемпе илемлетсе те тума пултарчӗҫ. Уявра ачасем хӑйсене килӗшекен кӗнекене илсе кайма та пултарчӗҫ. Вулавӑшсем кӗнеке таврашне уявра ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех йышӑнаҫҫӗ. Килте усӑ курман кӗнекесене библиотекӑна парсан вӗсем тата та нумай вулаканшӑн пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ пулма пултарӗҫ. Пӗлӳ ҫӑлкуҫӗпе пӗрлех сывлӑх ҫӑлкуҫӗ пирки те манса ан кайӑр. Канмалли кунсем чуна та, ӳт-кӗлеткене те усӑ кӳччӗр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр та ҫитес тӗлпулӑва кӗтме пуҫлатпӑр. Чипер юлӑр.